Ayan. Go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Hannah. Go, 1, 2, 3. Yay! Sir Titina naman, Sir Titina. Palitan mo yan na kanila. Huwag na. Baglo ka na. Naka-record ka, oh. Taray mo, naka-rebon ka din. February, kumapaga? Aray ko. Ay. Hindi lang pumunta. Bagal ko sa Mami! Mami! Pa ho. Si auntie naman. Sarang ano pansit? Teka naman tinihan. In-trim lang ang kugaw yung kay Wala Plaza. Bawal na. Nakarecord. Sira mong pansit! Ananda daw ini ni Tina. Dali. Happy birthday, Sindan. Ilan taon ka na Tina? Happy birthday, Mami. 25? Halika na, dali na. Bihira, pansit. May kanuos kuno. May ano ba yan? Meatballs. May meatballs, may atayan, dili. Game, game, game! 1, 2, 3. Ay, dyan yun, makayunon. Ngayon na ho, dali na ho. Oh, my birthday. Ipatang na dun mo. Dito ka na Tina mo. Kayo na ba? Dito ka na. Oh, dito. Upo dito. Yan. Iya. Tawag pa rin si Naris. Didi ko na siya ho. Didi ka na nga. Oh, ipon mo. Doon na. Doon na. Yan. Doon ka kanina. Kanta yung dila. Kaya ito si ano mo. Yan ang buksan dyan. Didi ka na Naka-record ba? Kanta ulit. 1, 2, 3. Happy birthday, Mario. Happy birthday, Mario. Happy birthday, Tina. Happy birthday to you. Tina, blow. Please. Please. Wow. Galing. Ayusin mo. Yay! Happy birthday, Hannah. Happy birthday. Happy birthday. Kiss na kay Mami. Okay, happy birthday na. Happy birthday. Kainan na. Kainan na. Halika na, kainan. Kainan na. Uyot na kauna na lang. Oh, picturean niyo muna sa loob. Picturean niyo. Sarap mo na matumba na.